Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 13 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde Aikkafor mazé óite, Prokthúr mazé óite, e diyán thoónor mazé abar noiya gorí larái óbolla tará Mogór torfóttun ar milithérir torfóttun mal ókkol aníyeri zomar tará larár foristiti lodde endilla kessú hóbor. Ar Mongdur uttor sáidor mazé kessú kessú farar mazé Ruáinga ókkolóre zulúm gorédde Mogé, ar dine dine, dine dine thes ókkol diya foredde, endilla kessú hóbor onorár muúntun hoiyúm. Ar lasor mazé zaiyóre zennúa añárár Ruáingar bisar soledde ICJ mazé, ICJ ttú uggúa petisen Bangladecór mazé sófor goijjé dé, giyói dé hailla 12 taríkor mazé, yíanor babote kessú hotá hoiyúm bóli acá gorír. Tóile aññí age cúru gorí félair, zennán Sáitoi thoón asé, Sáitoi mazé óite ar Prokthú thoón mazé óite, e milithérir torfóttun yíanottún ek sátta lóti ódde dhoóñr dhoóñr but loiyóre, cip loiyóre héndilla larár saman ókkol anédde endilla kessú hóbor uçí aiccé, ar Mogór torfótti hoór ar milithérir torfótti hoói aiyér. Tóile zaga iínoré tará berkúl Mogóre di nofélaibóu héen hoór tará, zendilla Arkanor mazé 17 wán thoón asé dé, 17 wán thoónottún e 14 wán thoón lóti e Mogé kobza gorí félaiyé, ar tinnán thoón asé dé híin Arkanor hoilla ókkol. Tóile hálote dahá zadde milithérir hóbor mozin zana zadde, e tinnán thoón tará zeén goríbou goróggoi, Bormá guñça fána ói zailé giyó, tará de asé Mogór zaga híin di nofélaibóu. Mogór kucíc óilde yó taráttun hámaka zaga híinoré luwa foribóu, Arkanoré hókumot gorá foredde óile, ar milithérir hotá óilde Bormá fána ói zailé yó zaga híinoré nodibóu. Yíanolla bóli yíanottún ek sátta lóti milithéri ókkolé endilla but loiyóre, pelen loiyóre, helikoptar loiyóre, mal ókkol, larár saman ókkol, beci beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, endilla dhoóñr dhoóñr cip loiyóre aní aní Sáitoi mazé ódde, Prokthúr mazé eredde héndilla dahá zar. Tóile hás gorí hé thoón híinor mazé añárár Ruáinga ókkol beci beci asé. Añárár báiyaindólla decór baáre bútore zedún añár Ruáinga maa bóin ar baf báiyain añár abas fúnodde asó, onorá fottí ezzone dua goríba. Hálot muúmikká zaiyóre hondilla óibo dé, iíne ki Ruáinga zati hoóde híin sáf gorí fúrai félaibo dé, náki ar ki goríbo dé hían tarár bútore zane ar Allaye zane. Hás gorí añár nizottú yó dhor lager, héçe Arkanor bútore añárár maa bóin baf báiyain zetará asé, taráttu yó beci dhor zahér gorédde héndilla hálot dahá zar. Onorá dua goríba. Tóile mor báiyain, ehón aiyí Ratí Dhongor mazé dé, Búti Dhongor mazé. Búti Dhongor mazé, Ratí Dhongor mazé, iínoré kúb diriyór bosór hañsár gaidde Mogé hókumot gorédde héçe. Búti Dhong thoónor mazé, yíanottún giyói dé macór 19 taríkor din, 18 taríkor din ze fara ókkol fura de félail Mogé, entú manúic ódun beci besára ói gilgói. Besára óiyore tará rastar hañsa hañsa ói gilgói, baade murár hañsa hañsa ói gilgói. Yá manúic iínoré ek sátta thaim diyé dé, sóotta ete tuáñra ek sáttar bútore tuáñra Búti Dhongottú neeli zogói héen hoiyóre taráre elan gorí diyé. Hás gorí e Búti Dhongor mazé zeén añár Ruáinga zati ókkol asé, iín hoçé zaibou dé? Etaráttu ziínottú thiañ accíl híinde giyói, yá zinnín héçe bútore asé, iín hoçé zaibou dé? Iín zaibolla honómikká rasta nái. Tóile étararé duror mazé mari félai faribóu, ar háiddo nodi faribóu, háito nodi faribóu, tóile iín mori zaibói deri. Añár Ruáinga zatilla zetará bába sinta gorédde báiyain ókkol asó, onorá Mog loi kiyólla kontrek gorí nofarór? Ó báiyain, onoráre beci rikuwes gorí hoilám, foód dóri hoilám, galali gorí hoilám, zinnín Mog bagi loiyóre uggúa óiyore tuáñra ham gorór buli hoór, ó tuáñra Ruáingaré kessú din óile zulúm nogoitté maná goró na? Zinnín Mongdu Búti Dhongor Ratí Dhongor mazé añára Ruáingaré loiyóre Mogé kélar, tuáñra Mog báiyain hoilá dé Mog armi loiyóre ham goríle decót zai faribó hoilá de, tuáñra Mog noóile Allaye dó nofaribó, Moge faribó héen hoilá de, tuáñra yían nicán mari ke táikko? Ó bazi ókkol, ó Ruáingar activist ókkol, e Bútidongor mazé zeéne Ruáinga ókkol asé, íinoré sáf gorí fúrai félaiyó né? Tuáñrattú híin nozorot raká foribó né? Tuáñra zodi Mog loiyóre uggúa ham gorór, tuáñra ham gorór de añára dekí, añárattú deká foribó né? Tuáñra goijjó de yían sóiyi, añárattú héen hoité, añárattú deká foribó né báiyain? Acá gorí de añár Ruáingar activist ókkol de ar sóiyi activist asó de onorá Bútidongor hálotor babote kessú báfa sinta goríba buli. Mor Ruáinga maa boin baf báiyain, ehón onoráre hoiyúm de Mongdur hálotor babote. Mongdur mazé Ruáingare azazi de félail. Azazi de félail de háñsa, thiañr uore thes diyóre. Mongdur uttore zenná Nancong buli hoiyóre fara asé. Fara yíanor mazé zenná Gúna fara asé. Gúna farar mazé yar age gura 2 mac lóti ór, yar age de asé manúic ókkol beggún niyala de félail. Tará beggún rastar hañsa hañsa, bilor mazé mazé zenná fara gór asé, fara góror híyan mazé bil zaga asé de, bilor mazé tambu ókkol bañdí bañdí tákkil. Kintu kessú manúic Doin farar zenán asé, Doin farar mazé agil goi, aijó asé. Tará nuwás duwa don, ehón Doin farar mosjidor mazé fore, 6 mac uddá tarár Doin farar hé kúle giyé goi. Tóile tará ar kessú manúic Gúna farar mazé óde tambu bañdíyore 10-20 femili anik bilor mazé kemor dóle gorí tarfalot sáni diyóre asé. Yá Mog bagi zai 9 taríkor din, yáni yíanttú 3 din agor din zai, taráre hoiyé de, tuáñrattú zodi ke tuáñrar farar mazé sói hámaka táka fore de óile Gúna farar zaga yíanor mazé ek dinor mazé tuáñra 20 gór mili 21-22 gór asé de híinor mazé tuáñrattún fañs boska fañs boska soil diya foribó añárar Arkan Armire. Thes. Zar farar mazé, góror mazé no, górot de honó táki no fare, górottu beggún neli zagói foijjé, beggún bilor mazé manúic táke de hon. Ene góror mazé sasa mana tákileyó gúm zaite bilor mazé gúm za fore tarfalor sánir mazé. Uçé bútore honikka tákile guli goríbo. Zar góror mazé tákile. Tóile mor báiyain, yala ek dinor mazé, ek macor mazé no, ek dinor mazé fañs boska soil zodi ke Mogore diya forer héen hoilé, iín ki tará Arkanor mazé ar Nancongor mazé, Gúna farar mazé manúic ín rakíbolla hoódde, náki tuáñrare zogora debálla héen hoódde, náki tuáñra zogói héen hoódde, yala añára onoráttun buzí luwa foribó, hín buzá diya no forer. Beci ocánti gorér kessú kessú tabbér zoriya. Mondur uttoror sáidor mazé aññí honíkkor nam loiyóre fólana tabbé gorér, fólana farar mazé tabbé héen no hoói. Cúde ekzonor nam dóri zennúa petition asé, ei Arkan Army eggúa judge banai diyé dé uá, Mosús, hítar nam dóri de asé mazé mazé. Ar honíkkor nam dóri tabbé gorér héen no hoóir. Kiyólla héen hoilé kessú kessú báiyain de Mog loiyóre eggúa óire tabbé gorá bang gorédde añár koumoré cánti goríbolla yíano añára dekír. Kessú kessú báiyain de zoriya añára Ruáingga zati ókkol góror mazé táki farir, homaz kom Mogor al dhoóñr ekká anjam aiyé de híanoré sóolibálla kessú báiyain de Mog loi eggúa óire ham goré de endilla dahá zar. Báiyain híinoré beci cúkuriya gorír, zetúnor mazé ze buli zóraiye hé buli sáti zuñt diya fore, añárar hotár mazé ekká bosón hoó de uá, héndilla mamala. Zettór mazé ehón Arkanor mazé Moge hókumot gorér, tará bolbol óiye, tarár uzu añáráttu ekká gaái za foribó héen hoi kessú báiyain de asé, tarálla eggúa óiye bang gorí, koumor hefazotolla eggúa óiye de héndilla asé. Tóile mor báiyain, ehón Mondur uttoror hálot dahá zadde, 14-15 wán lóti farar mazé manúic asé dé ré, honó farar mazé cánti nái. Cánti asé buli hoi tará dahá dahá sa, héçe cánti nái. Taráre Mogoré thes di di hotókkal foijjonto táki faribó? Iín aziya onoráre kulhal mili hotá hoóidde, zennín añárár activist ókkolor. Activist ókkolor hoóidde dhula nái ma? Dhula ókkol tuáñra activist ókkolore añárár hotágún buzái diyó. Añárár hotá tará activist ókkol adde híne añárár hotá fúnibolla thaim no faibó. Tóile tuáñra dhula ókkole fúni taráre hoibá de, ó koum de fúrai féle tuáñra Mog loi eggúa óibo hoilá de, e tuáñra hoóñttu óiba de eggúa? Tuáñra eggúa óire ham hoóñttu goríba de, koumoré hoóñttu cánti diba de, tuáñra de eggúa óiyo buli hoór, Arkan Army sára Allaye de kessú gorí no faribó, Arkan Army gorí faribó, tuáñra Arkan Armyre sóoda goródde manúic. Ó bazi ókkol, Arkanor hálot zeto to nazuk, zeto to nazuk. kessú manúic Arkanor bútore asé de híinoré tará directly fúrai félaibolla cúru goijjé. Cómo cómo kessú báiyainde hoóde, hoóde añára aza azi. Ze tará hoó añára aza azi héen hoó, hétara saidde kul hal mili hoóbolla sailé tará tabbé. Tará Mogor fúañti táke de, hítara Mogor háñs finde de. Añára ze honó farar mazé ekkán information failé, añára aza azi héen hoó de, manúic cíbar information aró 10 zonottú fusár gorí sai. Ótte aza azi noóibo né? Híte Mog loiyóre uggúa, híte Mogor Arkan Army háñs findiyóre zade. Ze manúic Monduttú motorot uçíyóre Ratidong foijjonto zai fare, híte gaa mazé Arkan Armyr háñs táke, Arkan Armyr card asé, híte Arkan Army. Hétolla híte agore duñri fare diri. Noóile kiyólla ende biyassa manúic, ende coloncár manúic asé de hín keén ere motor lagabore zai fare no fare. Kúb cúndor gorí information loi sai de báiyain. Tóile ó mor Rohingya zati ókkol, onora decór baár kuli bútore zedún añár Rohingya bái boináin, añár abas fúnodde asó, onora fottí ekzone dua goríba, Arkanor mazé zedún añár maa boináin baf báiyain asé híinolla. Aikkafor mazé óte ar Coprum mazé zedún añár Rohingya ókkol asé, íinor hálot beci nazuk. Etará lorai hotúnor mazé hondilla gorí lorai goré, hítara dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol aníyore zomai ergái. Hotúnor mazé lorai goré, hotúnor mazé hone mori zagói, hísab nái. Tóile Allah taráre zanor hefazot gorouk keéngori añára e Romzan mac kale dua gorí. Acá gorí de onora Arkanor hálotor babote buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de, Bangladecór mazé, Bangladecór Dhákar mazé Dhaktor Yunus sáb loiyóre añára Ruáingar bisar solodde ehón ICJ mazé, ICJ ttú uggúa manúic sófor óiye. Giyé de haila 12 tarikór mazé manúic, Dhaktor Yunus loi dol óiyore kessú hotábattára hoiyé, ar ki hoiyé de, ar Dhaktor Yunus sábe ki hoiyé de híyan onorá sáf sáf gorí buzí faribá. Aññí uggúa murubbiye Bangla zubanoré kúb cúndor gorí buzé de, cúndor gorí buzá di fare de, héndilla uggúa murubbi loi onorár muúntu házir óiyi. Tóile onorá fúni só de, Dhaktor Yunus sáb loiyóre, Prime Minister híba loiyóre ki hotábattára hoiyé, ar Dhaktor Yunus sábe ki juab diyé de onorá ekkána gorí fúni faribá. Toi aññí clip cúru gorí, onorá fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. United Ratidong group or báiye, iyan tikkán Bangla hóbor lami aiccé. Hás gorí Gambiyar foreign minister ziba asé, Tamadu Tangara, híbaye Bangladecor chief advisor Doctor Muhammad Yunus sábor ekkán hotá hoiyé. Tóile ki hoódde añára ekka hikká zai. অন্তর্বর্তী সরকারের প্রধান উপদেষ্টা অধ্যাপক ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূসকে মিয়ানমারের বিরুদ্ধে গণহত্যার মামলা সম্পর্কে জানিয়েছেন গাম্বিয়ার পররাষ্ট্রমন্ত্রী মামাদু তাঙ্গারা। তিনি বলেন, মিয়ানমারের নির্যাতিত নিপীড়িত রোহিঙ্গা মুসলিমদের ন্যায় বিচার প্রাপ্তিতে তার দেশ কাজ করছে। Tóile Bangladecor chief advisor Doctor Muhammad Yunusore, Bormar mazé ziín héndilla kotole am soille, genocide soille de, híyanor ze ekkán naki mokoddima kúille Gambiyaye, tóile híyanor babote Gambiyar foreign minister Tamadu Tangaraye Bangladecor chief advisor ore zanaiyé, ebong híbaye aró hoódde ki buli hoilé, Bormar mazé Rohingya musolman ókkolore ziín naki zulum, nirjaton, kotole am goijjé, híyanor babote ki hoóde insáf faibolla zedún karwai asé híin gorí zar hén hoiyóre zanaiyé. আজ বুধবার 12ই মার্চ রাষ্ট্রীয় অতিথি ভবন যমুনায় প্রধান উপদেষ্টা ডক্টর ইউনূসের সঙ্গে সাক্ষাতের সময় গাম্বিয়ার পররাষ্ট্রমন্ত্রী মামাদু তাঙ্গারা এই কথা বলেন। Tóile aziya budbar, Marcor 12 tarík, ki hoóde Bangladecor Foreign Affair, zeggúa naki Jomuna buli hoiyóre ekkán buildingor nam, híyanor mazé chief advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóre mulakat óiye de halotor mazé Gambiyar foreign minister Tamadu Tangaraye hotá yián hoiyé. তামাদু তাঙ্গারা বলেন, আমি আপনাদের আশ্বস্ত করতে পারি যে গাম্বিয়ার প্রেসিডেন্ট এই বিষয়টিকে সমর্থন করেছেন ও বিষয়টি দেখছেন। আমরা এই বিষয়টিকে আবারও সঠিকভাবে উপস্থাপন করতে চাই। গাম্বিয়ার প্রেসিডেন্ট ও গাম্বিয়ার জনগণ এই বিষয়ে প্রতিশ্রুতিবদ্ধ। Tóile Mamadu Tangaraye hoódde ki buli hoilé, Bangladecor honorable chief advisor hás gorí híbaye hoódde, híbare hoódde, Mamadu Tangaraye, aññí onoráre yián zanaito saidde ki buli hoilé, Gambiyar president híyar, presidente moudu yiánoré hás gorí subject yiánoré Rohingyar genocideor mamala yiánoré ki hoóde hítara somorthon goré, híyar baade hítara ei mamala yiánor babote zeddúr saá suita gorá forer heddúr saár. Ar añára ei mamala yiánore cóthik báfe, bicí sóhi hálotor mazé zaiyóre, yián añára international communityr ei cámne añára tulí dóijjum, hén hoór. Tóile Gambiyar president edde Gambiyar public ziín asé, zonogon ziín asé, híine yiánor babote ki hoóde ongikar goijjé buli hoór, wada ahad goijjé ki buli hoilé yián mamala yián solani zaibó de híyanor mazé. প্রধান উপদেষ্টার প্রেস ইউনিট জানায়, অধ্যাপক ইউনূস রোহিঙ্গা জনগোষ্ঠীর পক্ষে কাজ করার জন্য, এই মামলার সফল হওয়ার জন্য আফ্রিকান দেশটির অবিরাম প্রতিশ্রুতি ও অব্যাহত প্রচেষ্টার জন্য গাম্বিয়াকে ধন্যবাদ জানান। Tóile Chief Advisor or press unit zanadde ki buli hoilé, oddáfok Yunus sáre ei Rohingya koumor fokke ham gorédde híyanolla, ar ei mamala mokoddima yíanore sófol óibolla buli Afrikar dec yíanore beca hoti beca cúkuriya zanaiyé, ebong ítarar zekkán naki mamala yían solaibolla zuddu jihad gorér híyanore soloman rakíbolla Gambiyar sorkarore, presidenore, forastro montirire ebong Gambiyar pablikore cúkuriya zanaiyé Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus sáre. Ji, ji, mor báiyain, acá gorí de onora buzí faijjó. Añárar murubbi beci sáf gorí buzái diyé. Tóile ere baiththá gorí buzíte sailé, añí hoitó saiyum de, Gambiyar raza Bangladecor mazé sófor goijjé giyé de hailla 12 tarikor mazé. Gambiyattu pablik ódde ar Gambiyar raza óite beggúne miliyóre ze mamalagan Ruáingar mokoddima kada asé ze mazé soler, yíanore tará zetákkal foijjonto asé Gambiyar hókumot, etákkal foijjonto solat rakíbo héen hoiyóre tará hotá híyan Bangladecor hókumotore zananor baade Bangladecor hókumot zennúa ehón noiya petition asé, Doctor Muhammad Yunus sábe hoiyé de, yíanolla buli tuáñra Ruáingar e genocide-or mamala yían asé ze mazé solodde yíanolla buli añár torfóttu yó Gambiyar hókumotor óite, pablikor óite beca beci cúkuriya zanailam héen hoiyóre Doctor Muhammad Yunus sábe juab diyé. Acá gorí de onora fottí uggúa Ruáingaye Gambiyar hókumotor lóti ar pablikor lóti dua goríba. Tóile mor Ruáinga zati ókkol, endilla ekkán dec, Gambiya hoó de yían ekkán beci gura dec, cóñço mazé yó Bangladecóttu aró cóñço, thiañ cóñço yó, thiañ yó cóñço, ar beci gorib dec, endilla ekkán dece añárar koumolla aij foijjonto fissá no za. Hondilla báfa sinta gorér héen hoilé añárar koumolla, hondilla ekkán mokoddima, hítara hoitó zadde añára nizam ói no zaigói, añára górot tákiyum zetákkal foijjonto añára sófol no ói, añára zetákkal foijjonto ziti no fari, etákkal foijjonto añára górot tákiyum. Toó dua gorí, tará gorédde yíanolla héen ekkán dece añára hodún pablikolla, añára hodún mozlumolla matedde yíanor mazé beca beci cúkuriya gorír. Hás gorí mor Ruáinga maa boin baf báiyain, añár video gín aziya eddúr mazé fúrai dir. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onora beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.